u siedze u zo. Nie Jisu, nie Jisu rhuliecie hulie, Jisu ki kezha jü zo. U rüvezha tsoketa ki, weko di Jisu ngutuo. Sünie puo kedi pete mo, nie puo chü di zotuo. Nie Jisu, nie Jisu tseliecie, tseliecie, Jisu u siedze u zo. Nie Jisu, nie Jisu rhuliecie hulie, Jisu ki kezha jü zo. Tsali khu 219, 219, A kelakelieu Jisu. A kelakelieu Jisu, a ze situocie. No kekreiko kiekeshü ki, a rei zeliecie. Jisu, Jisu, a n ze tuo mu. Jisu no a ze tuolie ro, a suota lho zo. Jisu no a mhodzü rie di, a pu thepfulie. No moro a ngumvükhieko, a penyüwatuo. Jisu, Jisu, a n ze tuo mu. Jisu no a ze tuolie ro, a suota lho zo. A khrietho ketho-u no zo, a rhakelieu. Miapuorei n ki kezha jü, teigei rei jü zo. Jisu, Jisu, a n ze tuo mu. Jisu no a ze tuolie ro, a suota lho zo. Tsali khu 254, 254, Jisu uko kelakelieu. Jisu uko kelakelieu, puo ze keliliecie. Puo kerhei pü die seya zo, puo die rünyüliecie. Süko die kevi zo, die süki kezha cü, themia pete puo die zelie, puo nie kelalietuo. Themia pete puo die zelie, puo nie kelalietuo. chüshie, süla puo rhuliecie. Nieko phouma keta kheko, nie rei puo ki vocie. Jisu nie ketha zo, puo nie pfhe si ba zo, themia pete puo die zelie, puo nie kelalietuo. Themia pete puo die zelie, puo nie kelalietuo. Nieko dieliekevi pupie, themia pete kiecie. Themia kejo kemu kheko, Jisu thuo vawatuo. Nie kelalieketuo, Jisu sie kekreicie, themia pete puo die zelie, puo nie kelalietuo. Themia pete puo die zelie, puo nie kelalietuo. Jihova tsükezhü therhu pie puo za gei shülie. Kemesa ziviu nunu Jihova rüsuolie. Vorliecie, uko nukecü puo rüsuo khe. U chükeshüu Jihova mhodzü nu khutulie khe, puoe Ukepenuopfü zotsü la. Jisu Khrista u peteko rhakelieu za nu, kenei ze di tsiedo Niepuu kerüsuo nu kekrotho lakelie peteko kelushüyawe. Tsiedo uko kerüsuo tei hau nu Dr. Rükuovilie Sachü, Pastor, Niepuu die se vor di kezashütuo. Tsali nu uko tashüketuo, baza kese Eli Thejasanuo mu tsali krüta Eno Khrietsonyü. Uko keze di Niepuu kerüsuo nu ketse puo chüpie Kepenuopfü tseliekenyü mechü tsali khu 149, tsali khu 149, tsali krütanie bu uko tashülietuo. A melou nu tsali tsa puo ba, Jisu pekhre a ki pu. Puo a ze tuo zo a michie mo, puo a ze si tuo zotuo. Jisu, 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 puo za a nei zo. A menguko ba tsi, puo la a chielietuoya. Puo ki puo a nu suoya shierei, chakha puo dzü zo shierei, puo ki cha kesuo dzü zo shierei, a puo sie ngutuotuo we. Jisu, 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 puo za a nei zo. A menguko ba tsi, puo la a chielietuoya. Puo pezie la vor a zelietuo, kimhu gei dieliemia ze. A puo puo keba ra votatuo, a sünu puo ze di tuo. Jisu, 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 puo za a nei zo. A menguko ba tsi, puo la a chielietuoya. Niepuu ketho die phrüpie kezashüketuo, Eno Kekhriesilie, Ketholeshü Keweu phrüshütuo, mu Dr. Khriesilie, Ketholeshü Kesau phrüshütuo. Süsiu uko pete la theja chashüketuo, Eno Kruyie, deacon, uko bu kesie so di puotei se lalietuo. Isaia thuthe 60. Ketholeshü Keweu nu pu laha 887 nu. Isaia thuthe 60, khusokhu 1 nu ke 22. Zion siedze kevi, sielie, zhielie, nie kezieu vorketa la, mu Jihova keso kezieu nie gei vorte. Kekreilamonyü keziue kijüu zepfülietuo, mu zide ikecü thuo themiako zelietuo. Derei Jihova nie gei sielietuo, mu puo keso kezieu nie geinu ngutuo. Seyiekoe nie kezie nu vortuo, mu kediko nie kezie kemeva nu vortuo. Tuosie di lutsa hatsa mehoshücie. Uko pete kehou kengulie zhie. Uko n ki vorzhie, n nuo thepfuko pecie nunu vortuo, mu thekepfüko u bu geinu n nuopfüko pietuo. Sitse noe ngu di n dzü zie kroitatuo. N melou veve di puo nei lhe motatuo. Kekreilamonyü dzükezha kinyi kechu kelho tsü kru n vatuo. Seyieko kinyi n ki vortuo. Ut krodi puo thuo n whe pielietuo. Midian mu Ifa nu ut kemedzüko, Sheba nunu rei pete vortuo. Ukoe suna mu mha kethengu pie vortuo. Sidi Jihova ketshe pu pesishütuo. Kedar nu tekuo kro pete vor n ki kengutuo. Nebaiot nu tekuo chüko n lie chütuo. Uko a rüsuo ba gei lielie kevi chülietuo. Mu a a zapuzayie kiu pie kezivi shütuo. Kimhu tuoi proketuo, mu barunuoko tuoi uko kicie nu kevo, hako suomia ga? Dzükhie kijüko a pfhetuo, Tarshish ruko bu kerie chütuo. Kepecie nunu a nuonuoko mu uko raka chü, tsiu suna sa di uko ze vortuo. Jihova n Kepenuopfü za la, mu Israel Kemesau la, kekreilamonyü puoe n chü ketherüsuowate ru. Sikemomia thuo n dahouko chüshütuo, mu uko kediko n lie chütuo. Kekreilamonyü a a nupfhü nu n vüshü, derei a nou sie nu zie nu n ngumezhie lashü. N kharuko khrüsi batuo khinhie theva süko khalie lho. Sitse seyie uko kinyiko se n ki vortuo. Uko kediko ze kesietha di vortuo. N lie chü kemo seyie mu kedi rüviu katatuo. Seyie süko peka tsiwatuo. Lebanon zapuzayieu, Cyprus bo, plane bo, mu tehou boko n ki vortuo. A kemesa chü chü kezivi shütuo di, mu a phizo chüu chüpie zayie chütuo. N peseketuo nusenuyieko nuke rünuo n ki vortuo. Tsiu n rütseyakecü pete n phi nu nuke cütuo. Uko n üse Jihova nadiu, Israel Kemesau Zion ütuo. Mia n khawa mu n metsütsü vo, tuo n rüna rei va the mota zorei. Ae n chüpie kechachie mesü mede shütuo, phou puo sie phou puo di u neiketuo chüshütuo. No seyieko nudzü nutuo, no kediko nu nutuo. Mu no, ae Jihova n kelakelieu, n rhakelieu, Jakob kekuou ücü silietuo. Mese sünu a suna se vorshütuo, mu thegei sünu a raka chü se vorshütuo. Si sünu mese, mu kecie sünu thegei. Ae kezekeviu bu n kemehou chü, mu kemiatho bu n kepfhe kemehou chütuo. N kijü nu zosuo kechü si sa motatuo. Mhava kechü morei bie pesuokecü n rhie nu si sa motatuo. No n dahouko se kelakelie mu n kharuko se ketshetuo. Khinhie gei niaki bu n kezie chü salie lho. Morei theva gei mhava peziekecü la, khrü bu kezie pie n tsü motatuo. Derei Jihova thuo n kechachie n kezie chütatuo, mu n Kepenuopfü thuo n zapuzayieu chütuo. N niekiu lesa motatuo, morei n khrüu dzü sa motatuo. Jihovae kechachie n kezie chütatuo ru, mu n kekra zako tsitatuo. N themia pete miatho phretatuo. Uko kechachie kijüu pevielietuo. Ukoe a sekeshü nuotheko, a dzie pie chükeshüko, a bu zapuzayie chülieketuo la. Ketsathou rei thinuo puo chütuo, mu kecüthou rei seyie kekuo puo chütuo. Ae Jihova zo, ae kenu rhei di puoteiki sü chütsishütuo. Ketholeshü Kesau nu phrüshüketuo Johan kerieu, puo lha 3:38 nu ngulietuo. Johan kerieu, khuso 1 nu, thuthe 1, khuso 1 nu 10 ketso. Kerhei dieu. Hie nie ki sietsenu ketuo, kerhei dieu hie thuo sikecü. hie mhi pie ngu, hie thuo meho mu hie dzie pie bie zokecüu dze puya. Kerhei hau nguliekevi chüshü, hie rei ngu zo, süla hie süu dze zhapu chüya, mu kechachie kerhei u Puou zeketuo, hie pesi pengukeshüu dze pie nie ki puya. Nie bu rei hie ze kekhrotholieketuo la, hie ngu mu sikelie dze pupie nie kieshü ho. Mu hie zowe Puou mu puo Nuou Jisu Khrista ze kekhrotho tuo zo. Siro uko keneiu bu tseilieketuo la hie rei nie ki hako thushüya. Ukepenuopfü kezieu zo. Hie puo kinu sikelie dielieu mu pu nie kieyakezhau hau. Ukepenuopfü kezieu zo, mu kezei puorei puo nu tuo mo. Siro, we puo ze kekhrothoya liro üdi kezieu nu tuo ro we medate, mu kethou chü zeya mo. Derei, puo kezie nu tuoyakezha tuoi, we rei kezieu nu lhou tuoya ro, we huoniehuo ze kekhrothoya. Mu Nuou Jisu zie thuo kephouma pete nunu u chü kemesalieya. Mhanuü we phouma mo di puya ro, we uthuo u se tuoyakezha zo. Mu kethou u nu ba mo. We u kephoumako pu phrashü ro, puoe puo zowe dietho mu miatho di u kephoumako vashütuo, tsiu miatho kemo kheko nunu u chü kemesalietuo ba zo. We phoumata mo kecü puya liro, we puo se kedicü chüya, mu puo die rei u nu ba mo ta ketso. Ho Jihova die. Amen. Uko peteko kenou rhei ba di a bu Niepuu ki teica puo kenie a mezhie melou shütuo mo. Kechachie mu kechachie ketuou, hieko peteko pethe pelhoukeshüu, hieko rüguo se tuoyakezha kerhei Niepuu, no thie teisozha haha rei, puoma kere, bavüdo, teiso kevi puo pie hieko tsü di, hieko bu n kinu kevi keshürho ngukelie, no hieko hükeshü, hieko chathakeshü, zhapu süko sü se vor di tsiedo kese kengu di, n kiluo pra di keze kepekro krodi chü di n rüsuokebako la n pezie we. A Niepuu, hieko kevi kekuo la tsiedo ler di kese kengukelie moe. Derei no hieko khruoshü, hieko ngumezhiekeshü, hieko bu hakoha Jisu Khrista hieko la kijü hanu vor mu hieko la lhoushü, hieko la zie reshü di, puo kesia penyü pie hieko tsükeshü, haha la nu hieko tsiedo ler di keze kepekro keba zo we. A Niepuu, hieko kepele bu thedo chüta hiecie. Hieko mia puopuo kecü bu puoca puo la si di tsiedo kepechü kepekro la vocie. No hieko donu ba di n Ruopfü bu puo mhatho chüshü, hieko nu keseshü, hieko rüchüshü, sidi hieko peteko bu tsiedo kepekrokelie khe bu theja kesa se di hie kitie kenu la votie. A Niepuu, a Jihova, no hie Khedi Baptist kehou hanu shierei, kepelemia hacu ha de puo pie hieko kro chükeshü, hieko tsüphrü chükeshüko la kethezie pie n tsüya we. A Niepuu, no hie donu thie kenyi keremia shierei kekra pese pie hie tsüphrü chükeshüko la rei n pezie we. Niepuu, no thie hie donu thepfhe the kevi, themia u pfhe kezivi rünyü zhükecü themia kekra rei pese pie hie tsüphrü chükeshüko la rei n pezie we. Bahurei thie kepelemia kekra bu hie donu hie tsüphrü chü di hieko bu ketou kere pfü di n rüsuokeba tei hau nu, Niepuu no ja sashü di cie rei hie tsüphrümia kekra chazou rühou tuo zo mu, süko ha rei ketseshü, süko ha rei heshü di, hieko bu krodi kezha puo chü di Niepuu vorkecü teiko nu n rüsuo rüsuo vocie. No tsiedo keler khe bu n pfhe n die kerünyüko nu u kha sashü, no khruo sashü, no chatha sashücie. Hieko cie kinu n die ketho dieko rünyükelie tsüko tsü bu, hie kelhou nu hie chathalie, hie khruohishü, sidi hie kepele chü penei pie hie tsü sashücie. Japie n nunie kelhou nu khashü, mu n zhapu chükeshü pete nu no unie chatha sashücie. A Niepuu, a Jihova, hieko tsiedo thepfü the nu rei n zhapu chü votuo, thepfü kevi puoma kere zhapu haha no n nuonuoko khruohi sashü di, hieko bu rünyü pie hieko rhiekelie chü mu, hako geinu hieko kepele chü penei sakelie chücie. Tsiedo mhacha kekreikecü nu n zhapu chüshükeba peteko no mia puopuo kecü khruoshücie. Hie letsi tso mo shierei no süko sü n nuonuo n zhapu chükeshü peteko no mia puopuo kecü kelhou nu n kekhruo khashü di, hieko bu haidi kere di n zhapu chü sa balieketuo no peteko chü pekuoshü mu kevi kesorho rei khasashücie. N nuo n kituo hie pastorko vilie tsiedo ketho kerhei die se hieko pethashütuo, hieko rüchüshütuo. No peso geinu kevor mhasi mhale pie puo tsü sashücie. No puo khruoshücie, puo diepuko bu n kekuo tuokelie chü, n zhapu bu metsü mecie di tuokelie chücie. No n thuo hie kehou nu rübei zo kemo vor kezhü teisozhako nu thechü kekreiya rei, zhapu kekreikecüko nu rei no puo se di n zhapu chü pezha pecha voliecie. Hie pastor pie n peseshüya, puo kikru rei pie n peseshüya we. A Niepuu, tsiedo hieko puotei haha rei ze di n bu nu ngumezhie, hie tsüphrümiako mia puopuo kecü khruohi khoya sashü, mia kro puo kechükenyü la tsiedo ler di n kicie pralie mote. Kehoura puo tuo rei, kechüki nu shierei, kitieki nu shierei, no n nuonuo hakoha pete rüguo rükhieshü mu, kevi kesorho pie u tsücie medotuo liro, u bu u ba u zhü nu rei, u nei u nou mvü mu, n thezie, tsiu kevi kesorho n kinu voryakezha, haha mengu di se cha ba zoliecie. Hie krünuo kekra shierei, chü mo kitsatie thachü mezhie di tsiedo ler kepekrolie mote. Derei no japie hie krünuo hakoha peteko tsücie. U ba u zhü nu rei u bu n theja ngulie, tsiu u bu u kepele süsü khunhie khunhie ki memia mimie mu n ze keseketuo la, u dodzü chü se chülie di n zhapu chü ba mu, hie kehou la rei cha mehi melo baliecie Niepuu. Hie krünuoko peteko rei se n peseya we. A Niepuu, a Jihova, no ngumezhie di, thie teisozha haha, japie hie kehou tsükebako la n pezie we. A Niepuu, no siro hie kehou bu rei, puothuo mha kevi kekra chülie mo zo shierei n du n zhü ha, hie kewimia krütako rei ze kepechü kepekro di, keze n kinu kecha tei puo bakelieko la kethezie pie n tsüya. Mha kevi chükecü, hie rüna rüli rükra di mha chükeba, mhatho haha bu, hie kehou mhodzü ki mha kezha puo chü mu, hieko zha hieko mese zokecü haha rei le di hieko bu vorkecü teiko nu, kere di hie ramia la rei mha kevi chü baliecie. A Niepuu, no japie hie kewimia krütamiako mia puopuo kecü rei tsüshü, siro no japie hie ramia hie khriesarüko, hie themia kehoupuorei tsüshü di, hieko bu lhou pevi, lhou mezhü di, Niepuu keze thepfü rüna chü balieketuo no hieko khruoshü, hieko ngumezhieshücie. Tsiu siro, hie kewira ha, hieko phe nu rübei zo kemo, le town nu shierei, seluo ba nu zo shierei, Niepuu no mha pete kekha kere pie hieko tsüshücie. Hie themia kekreikecü, kekra ze kepekro, kekra ze lhou di thie seluo ba nu kepechü kepekro ba we. No thechü hauha chü kemesashü, themia kevimia pese pie thechü hanu shüshücie. Kekreilamonyü Niepuu, Kewhira town ha hieko kiluo zo. Hieko hauha mesa ba mo liro, hieko par phe nu mesa kekralie lho mecie Niepuu. No süla themia kevi, n khrüprei themia, kedietho themia, pese pie hie seluo ba nu rei sü mu, hie rüna bu rei shi di mesa mezhü metsü bacie. Hieko mha peteko se n pese shüya we. Siro thie, luki haki, kechükenyü ruki, mepfhürü ruki shierei, dengue ruki ha shierei, thie luki haki hie kijü nu themia kekra penyü di themia kekra Haha rei hielie rekezhü nyi we, no hakoha penyü pie hieko tsücie. Hakoha bu hieko penyüwa hiecie, derei Niepuu n kekhruo n kekuo se di hieko bu haha rei penyükelie tei chücie. No thie hie kehou nu shierei tsiu thechü kekreia shie themia kekra, u kekhriemia ze kekhota di thenou suo ba we, no hakoha pete kikru nu balie mu, thenou thu kepeluo pie peteko tsüshücie. N kekhruo khashü, n theja khashücie. Siro Niepuu thie hie kehou nu shierei, ABCC nu shierei, NBCC nu shierei, themia kekra ketsepie missionary themia chü n zhapu chü di luki haki ketuo peteko no japie tsücie. Uko bu kethepfu nguliecie, Kemesa Ruopfü chatha nguliecie, sidi kejükrei di n zhapu chü pezha pechashücie. N kevora mia bu uko pfhe rünyü, mia bu uko zhapu liekelie zhapu kekuo khashücie Niepuu. Uko pesü pemvü di, uko petsutaliekevi peteko chüpie penyüpie uko therüshücie Niepuu. Hieko thie, hie kehou, Khedi kehou nu bu, missionary themia cierei pese sapie hie tsüshünu di Niepuu n ki hie mezhie meloya. No n thuo pethe pelhoushü be ru, no n thuo khashü be ru, hieko bu haha rükralie di, hieko khasashü di, missionary themia cierei hie kehou nunu par sa di n zhapu chü pezha pecha sa vocie. N bu tsiedo shierei, therie nunu thela ketso, hieko mia puopuo kecü ze balie, ze rüngutalie kevi pete nu rei no hieko khruoshü khruohishü, hieko bu co rhoi di nu, mha kehoupuo nu rei hieko terüshü di n pfhe rünyülieketuo, tsiu n dieko liepie hieko vie chülieketuo, no hieko khruoshü mu, kepele nu hieko chü penei sashücie, hieko khruo sashücie di, hie tsi tso kemo la mha peteko se n peseshü di, Jisu Khrista a rhalieketau za nu, kerhei Niepuu n ki a mezhie melo buya we. Amen. Mechüu keze di ketherü ketholeshü phrüketuo, Kediko kerieu thuthe 10 khuso 1 nunu 13, Kediko kerieu 10:1 nunu 13, Ketholeshü Keweu nu puo lha 408. Ketherü phrütuowe. Sheba kedipfüe Solomon ki kevor. Siro Sheba kedipfüe Jihova za nunu Solomon-e zapuzayie chükeba silie tse, puoe ketsokecü kere kropuo se puo dojütuo vor. Tsiu Solomon hapfü puo ketsokecü pete kelashü, kediue puo ki mhapuorei keviewa mo, puoe mhapuorei pulie kenjüketa chü mo. Puo mizhü gei kecükekrie, puo kituoko keba, kituoko puo pfhe ketha, uko pfhenei, puo hie kepieko, mu puoe Jihova kinu kekho chapra ngushü tse, puo ngo rei ngo dapfü chü mota. Derei a vor di a mhi se nguwa kemochie, a die süko pelelie mo, mu hare, süko ketupuo derei a ki pushü molie, n mhasi mu n kinyie a kesi zie se. Jihova n Kepenuopfü n ngu puo neiyakezhau, sidi n khapie Israel kediba gei keshüu bu zapuzayie chüliecie, Kekreilamonyü Jihovae kechachie Israel khrieya, puoe n chüpie n bu kedi chüliete, kemezhü mu kemiatho mhatho chütuo di. Süsie Hiram ru themiakoe Ofir nunu suna, almug si mu kecie puoma kere kekra se vor. Pete. Siro kediu Solomon-e Sheba kedipfü mengu pete chüshü, puo ketsokecü pete, sütsü gei rei puoe puo kedi kinyi nunu mha pie puo cü, süsie hapfü puo kituoko zelie di tuo puo ra la vota. Niepuu die phrükelie mho Kepenuopfü bu japie pete tsü thenyü. Tsie ketshe nu zhapu chüshüketuo Milipfhe Eli Kenei Sachü puo bu puotei selietuo. A Niepuu ki puo zho kevi puo rei tsü. A mhodzü ki Jisu üse mha neitho chüte. Puo a kekuo ketho zo, puo la a vilietuo. A nou suo rei puo pfhü vo ro, puo a nou chü peluoshütuo. A Niepuu ki puo zho kevi puo rei tsü. A mhodzü ki Jisu üse a khriethou chüte. A Jisu pfhü kevo metsi puo ca a tsüshüya. Puo la teirü nyüya, puo la telha lhou parlieya. A Niepuu ki puo zho kevi puo rei tsü. A mhodzü ki Jisu üse kezhathou chüte. A ciedo rei, thie siedza rei, puo thuo ze tuo ro kekrüta lho, puo a rüli rükra siya. A Niepuu ki puo zho kevi puo rei tsü. Mha pie Niepuu tsütuo di sekevorko kengulietuo. Tsiedo uko kehou luo sükethako thenuko krotho. Mha kengukelieko la uko pete keze sie tha di ketse tsaliu chütuo. Jakeshü Jihova tshelie, kijü kelhouko puo tshecie. Teigei ko rei puo tsheliecie. Puo nuo mu ruopfü. Kepesikecü tei khapie uko kehou kethupfü tsüshüya. Khrista ukelakelieu za nu kenei se peteko kelushüya. Tsiedo uko missionary chükeba Eno Vizovolie Khromo vor di uko donu ba, kenei se di puo pesishüyawe, siro puo tsiezhü puo mhatho puo mission lie nu la votatuo süla, nie kepelemiako bu, nie kecha ki puo mu puo kikru va rükra bacie di se nieko peleshüyawe. Tsiedo pastor, deacon nupfünuoko Baptist Church Medziphema Village nunu kehou ba, nie kecha ki uko va rükra bacie. U kehou pede tsüphrü chükevor, late Aseno Chielie, rüyo zha 20 nhie Niepuu dzie nu rülite, puo mezhiekelie nunu vor puo kekhruonie kesekecü ketso u kehoue, uko khruohi, uko khoyakeshü la, kikrue kehou thezie shüwe, cierei thenu suokeba kikru va rükra sa bacie. Thenie zha puo nhie ABCC leshükiko la kecha zha, süla nie bu kecha ki ABCC leshükiko la cha ba nuya. Siro Shalom Bible Seminarykoe uko library chükebau la envelope kropuo keyie pie uko tsüshü. Kehoupuorei envelope-u pielie di se vo kecha chü ba mu nie chüliekeviu se di Shalom Bible Seminaryko khruohishücie di chashüyawe. Tsiedo kehousie executiveko kehouketuo se executive tsüphrü peteko pesishüya. Zha kecha kehou teiu nu, khriesarüko mu thepfuko krotho, thenieu khrü razhü batuo kezhüu la chatuo, peteko bu vor zapu nu kepekrocie di kieshüya, puotei liro thevatie ba 5. Vorketuo Niepuu za du Enoli Viphretuonuo Sorhie Associate Pastor Niepuu die se kezashütuo, kecha chü ba di peteko la vor Niepuu rüsuo phrecie, nieko pezie. Ketse nu Niepuu zhapu chü lashüketuo, mia krapfhe, mia lietko bu puotei se lalietuo. The Lord is coming someday to take his children away, to live in peace forever. We'll walk the streets of pure gold, the half has never been told. We're not supposed to know, we don't know who we select, we don't know what to expect. But if we sing together, we know our voices will blend, our praises never will end. For God has willed it so. We'll have a good time when we get to glory land. We're gonna shout, we're gonna shout forever, forevermore. We'll hear the angels sing and praise His holy name. As we go marching on, we'll hear old David play upon his harp someday. When parting comes, when parting comes, no, never more. We're gonna see our Lord and live in one accord, way up in glory, way up in glory land. I'll follow Jesus, my Lord, until I reap my reward. He'll leave his children never, if they will only obey. His presence with them will stay throughout eternity. There's not a doubt in my mind that in the end I will find a place to rest forever, And if he mentions it's mine or whatsoever I find, that's good enough for me. We'll have a good time when we get to glory land. We're gonna shout, we're gonna shout forever, forevermore. We'll hear the angels sing and praise his holy name. As we go marching on, we'll hear old David play upon his harp someday. When parting comes, when parting comes, no, never more. We're gonna see our Lord and live in one accord. Way up in glory, way up in glory land. We'll have a good time when we get to glory land. We're gonna shout, we're gonna shout forever, forevermore. We'll hear the angels sing and praise his holy name. As we go marching on, we'll hear old David play upon his harp someday. When parting comes, when parting comes, no, never more. We're gonna see our Lord and live in one accord. Way up in glory, way up in glory land. Way up in glory land. Zhapu chükelie pete la Ukepenuopfü tsethor we. Pukeshü mhie di tsiedo Niepuu die se vor kezashüketuo, Dr. Rukovilie Sachü uko pastor, puo bu tsie share di puoteiu selietuo. Ukepenuopfü kezieu zo, mu kezei puorei puo nou tuo mo. Johan kerieu thuthe 1, khusokhu 5. 19th century teiki German philosopher puo Friedrich Nietzsche kecü puo, Ukepenuopfü siata kecü statement puo se puo leshü thu di puo lhou. Puo Jisu peleya mo, atheist mia puo. Mu puoe pushükecü Ukepenuopfü siaketa la, the death of God, universal madness, kijüu we nyate. Kekreilamonyü tsie Ukepenuopfü kecü mhasi mhaleu ba moketa la, themia pekhrakecü kikemhie di lhoutuo shi si mote. Pesukecü kikemhie di lhoutuo shi si mote. Pevi peza kelhou kikemhie di lhouya shikecü puotsa puo la si mote. Kevi kesuo si mote. Ukepenuopfü siate. Themia Ukepenuopfü dukhriwate. Puo mo cie mena zhüte. Uko mi petupie, u cha kese, u cha pfhü di lhou morosuote. Mha pete redefine chü la morosuote. Kekreilamonyü Ukepenuopfü siaketa la idi puo leshü puo thupie kijü nu shü. Thie ketso zo shierei, mhasi philosophy hau themia kekra se di lhoutuokecü nyi. Kezie mu kezei keperhiekecü themia kelhou nu tuo siya. Isaia thuthe 60 ketholeshü kephrü phrükeshü nu ngukelie, Ukepenuopfü Israelmiako ki pu di, sielie, zielie, n kezieu vorte, Ukepenuopfü n ze tuote. Kezie hau se Ukepenuopfü dze pu ba, Ukepenuopfü kezieu. Kezei isishü liro, thedzü kezei. Metsü mokecü, khrukhre mokecü, kevi kesuo si mokecü. Isaia thuthe 60 khusokhu 3 nu pushükecü, Ukepenuopfü kezieu n gei vorketau, seyie neiko teshüpie n ki shüliete. Kishükinyi n ki vorte, mhasi mhale n ki vorte, kelhou zhorüli n ki vorte, mha kevi khe n ki vorte. Seyie neiko n kezieu ngu di n pfhü vorte, kedimiako n kezieu ngu di, n kezieu kikemhie tuokecü puo ta si, mehothuo n pfhü vorte, ikecü phrüpie uko kezakeshü ngulie. Ukepenuopfü kezieu Israelmia kelhou nu lerkelie teiki, Uko kelhou nu lhoukhrie, lhou pevikelie, theja pfükelie. Prosperity theology se kepetha, se zhapu chü ba mo we. Derei Ukepenuopfü kezieu nu lhoukecü, puo theja bakecü. Ukepenuopfü kezieu nu lhoukecü, khrukhriekecü, bakecü, uko sü ngulie we. Kezie isishü liro, u kemerü batakecü, u kenei batakecü. Kezie isishü liro, kethou, keviu, mu kemesa, holiness. Kezi isishü liro, u dzüzikecü, u chamezhiekecü, u süsükecü, teizi preikecü thakie puo. Ukepenuopfü sü kezieu, God is light. God is the light, isi mo. Derei Ukepenuopfü kezie. Puo gei kezi puorei tuo mo. Johan thuthe 1, Johan kerieu, hau se di puo die bo chü di hau thushü. Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista geinu puo kezie hau se par di themia pekie mu themia chathashü. Johan leshü thukeshü teiki themia kekra u kepele kelhou nunu cisie bakecü, kekreilamonyü Gnosticism, ketijü kepetha, mhasi nunu kepele ngulieyakecü, se di themia se keci, themia kebu tuokecü teipuo nu. Mu hala ketijü kepethako themia se keci pie uko bu, Jisu Khrista pelekelieko bu zo shierei, Messiah-u pele moketa. Messiah-u, Jisu sü Messiah-u zokecü pele di lhou moketa teipuo. Derei uko Jisu Messiah-u kecü meliewa zo shierei, uthuo u se lhou pevi bakecü, puotou bakecü, morei kelhou puotou nu tuokecü uthuo u sa phrüpie, kepele kelhou puo nu chükecü la Johan-e pushükecü, haidi Ukepenuopfü kepele nu lhoulieya mokecü se zhapu chü. Johan puo argument-u puo se di themiako ki pukecü, Ukepenuopfü sü kezie, God is light, puo gei kezi puorei tuo mo puo statement. Mhanu we uthuo, Ukepenuopfü ze keperoya di, kezi nu lhouya liro, uthuo u se keba zo, puo. Morei kethou nu tuoya mo, kenieu. Mu hakemhie di puo pu sashükecü, kezie nu tuolie liro, Ukepenuopfü kepele, Ukepenuopfü siedzekecü, kepele, Ukepenuopfü chatha hau nu tuo liro, we kepelemiako huoniehuo ze di kepero kepekro baya. Mu kepelemiako keze kepero kepekro bakecü hau nu, Ukepenuopfü rüsuo bakecü hau nu, Jisu zieu u chü kemesalieya, u khrü kemesalieya. Derei we mhanu uthuo u se kephoumamia mo di leya liro, uthuo u se keba zote. Derei we Ukepenuopfü mhodzü nu kephoumako phralie liro, Ukepenuopfü u kejo vashütuo. Derei u kephouma nu u kejo phra mo di, uthuo u se kephoumamia mo di lhouya liro, Niepuu se teijü meda bakecü, ketho dieu petsukeshü, mu hau Ukepenuopfü puo nei mo idi pu. Ukepenuopfü isishü morei kezieu isi di se di Ukepenuopfü dze pu. Kezieu Ukepenuopfü, uko morality, uko kevi kesuo pepi kedakecü kelhou zhorüli. Morei uko kijü nu kelhou tsa la hako pete hau geinu vor. Thiethie kelhou zo shierei uko kezie hau nu lhoutuo morosuokecü. Thie u kheu mhura mehoshü liro kelhou kevi puo si redefine chükecü mha kekra tuo. U zhorüli kesuo, kephouma kelhou, kezieu kelhou zo shierei pu kemezhü pie vi di themia puothuo puo justify, puothuo puo mezhüthokelie. Derei Ukepenuopfü mhodzü nue, kezieu mhodzü nue hau mesa mokecü ngulie. Ukepenuopfü puo gei kezie hau se di themia chathakeshü. Ukepenuopfü geinu mhasi se di lhoukecü. Heathensko, u krütsa nanu lhouyakecümiako se di kemejükeshü haikecü puo pu. Ukoe Ukepenuopfü se kezei nu tuoyakecü Kepenuopfü puo si. Puo siliekemo Kepenuopfü puo si. Puo kekuo krathorkecü, süla nu puo nei chü mehoumezhie di lhouyakecü. Jisu Khrista kekhrie nu vorliekemokoe Kepenuopfü isishü liro haikecü Kepenuopfü puo leya si. Philosophersmiako, mhakesimiako, Ukepenuopfü sishü liro, kerükrietho mhakesi, kesu kerüle vie süko, morei idea puo, morei süe silie kenjükecü hai zo di. Süla phrü se morosuokecü, pfhü se morosuokecü, lemedo se morosuokecü, hai di pfhüyakecü, sikecü le. Judamiako Ukepenuopfü sishü liro, puo puothuo puo kevie se tuoyakezha. Kekreilamonyü puoe rükrie mesakecü la, mhakipuorei themia ze lhoulie lho. Puoe puothuo puo kevie se tuoya. Puoe kezie nu mo di puothuo puo kevie se bayakecü idi pu. Christianmia kepeleu liro Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista geinu puothuo puo khapie kijü tsükeshü, pengukeshü dze pu. Mu Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista geinu puothuo puo khapie kijü tsükeshü hau nu mesa tsikecü, kezei puorei puo gei ba mokecü, puo kevi, puo kekuo, puo kezieu pete khapie themia kelhou gei shükeshü. Mu kezie hau liro kenei bakecü, memialiekecü, puo growth bakecü, puo beauty, puo zivi bakecü, themia sü ngu di u neikelie, Isaia thuthe 60 nu ngukelie. Puo gei kezei puorei tuo mo ikecü die hau hai si. Puo khieki kezei ba mo, morei puo gei kezei puorei puo penuokecü morei tuo mokecü sü ki rei puoe kezieu zo, kezei mhakipuorei puo sa di ba mokecü pu. Thuthe 6 nu, siro we puo ze kekrothoya di kezei nu tuoya ro we medate, mu kethou chü zeya mo. We Ukepenuopfü ze kekrotho tuoya di keziu kelhou nu tuoya liro, kekra die nu claim to have fellowship. Derei keziu nu tuoya liro, sü uthuo u sete, mu we kethou nu lhouya mo. Uthuo u sete mu kethou nu lhouya mo. Keziu nu lhouya mo, keziu nu lhouya shikecü, uthuo u kelhou, uthuo u mehoshüliekevi, u yardstick puo, a kira puo ba sikecü uthuo u kelhou u check chüliekevi, verse 6 hanu uko ngulie vi. Ukepenuopfü ze di kekrothoya tuoyakecü, claim chütaliekevi, morei a rei kepelemia puo chü bayakecü, baptism nunu rei sü claim chütalie vi. Kehouki nu vor church attendance nunu rei sü pevietalie vi. Mhatho mhachü nu, kehou mhatho mhachü nu tuoyakecü sü nunu rei pevietalie vi. Khashükecü nu tuoyakecü sü geinu rei pevietalie vi. Haidi mha kekrei kekreikecü nu pu parlie vi. Derei we Ukepenuopfü ze di fellowship kekrotho tuoya liro, sü u kelhou, thiethie kelhou geinu sü parketuo. Kekreilamonyü kepeleu Ukepenuopfü ze kekrotho tuokecü sü liro kelhou nunu lhou bakecü. Kelhou nu lhou ba mota liro, sü we medate, mu we kethou si mote kecü u ki pu. U ketso sashüliekevi puo tsemetha, u social life nu. Thie keze di thepfü rüna chü di lhoukecü, siezedzürie chü di lhoukecü, siezanuo chü di lhoukecü, u kelhou nu, kikru kelhou nu, u mhatho mhachü nu work ethics. Work ethics hau mehoshü liro u Nagamia la thie hau uko la mha meho pedeshü morosuokecü, mha kekra vor bakecü, mhatho mhachü nu chü pevishü morosuokecü, dietho miatho di chüshü morosuokecü, hau thie uko ki mha kekra ba. U ruopfü kelhou nu, uko kelhou hako nu, Ukepenuopfü ze kekrothokecü sü tuoya mo mesi. Uthuo u ketsoshü rüvi. Morei u mhatho mhachü nu, kemiatho, honesty, morei integrity nyikecü, kekhrie bakecü, faithfulness, mha hako u mhatho mhachü nu tuoya mo mesi. Ukepenuopfü ze kekrothokecü sü u mhatho mhachü nu sü tuoya mo mesi. We kedipuo chüya shi sü Ukepenuopfü kemesa puo holiness sü thapie kijü kielie baya mo mesi. Ketholeshü Keweu nu Ukepenuopfü pushükecü, nieko rüsuoko a mhodzü ki kerütse kerüra chüte, kidi ga. Kekreilamonyü ukoe corruption, kekrei puo liro injustice, kekrei puo liro dietho mokecü. Uko teijü meda di lhoukecü, mia pesekecü, morei uko shierkhuko puotou mote irei di pu. Mu shierkhu hau liro uko shierkhu se di mha medzüyakecü süyo rübei pu ba mo, sü liro themia kelhou mha kekra bo bakecü, kedietho kemiatho ba moketa dzeu se shierkhu puotou moketa, dishonest scale. Mu hala nu Ukepenuopfü uko puo rüsuo vorkecü teiki puo uko rüsuoko puo mhodzü ki kerütse kerüraketa, morei uko kelhouzho rüli, uko lifestyleko puo kemhodzü nu mesa mo, kerütse kerüra chüketa puo puo nei mokecü pushü. U kelhouzho rülie u judge-u zo. We kikemhie di lhouya shi u lifestyle-u. We keziu ze di kekrothoya mo, keziu ze di kekrothoya shikecü u kelhouzho rüli nunu partuo. Mathi thuthe 7 khusokhu 22, 29 nu Jisu pushükecü, puotei thela tsa themia kekra, a n la siedzekesi die pu mo me, a n la mhatho hau chü mo me, a n la hanu voshü mo me, a n la mha hacu hade puo khashü chü se tuo mo me idi putuo. Derei a n si mo, a sitatuo. Kekreilamonyü fellowship, Ukepenuopfü ze kepero tuokecü sü we kepele kelhou sü lhoutuo moketa, kemiatho kelhou nu lhoutuo moketa la. Jakob-e pushükecü, kepele mhatho ba mo liro kesia zo. Kepele mhathoe Ukepenuopfü ze keperokecü sü u kelhou nu se di u mhatho mhachü thiethie kelhou nu lhoutuokecü. Ukepenuopfü ze kepero teisonhie u kelhou nu, Ukepenuopfü ze kepero di fellowship bakecü kelhou sü. Thie Ukepenuopfü ze di keperokecü hau, u mhatho mhachü, u lifestyle, we kirapuo vo kedipuo chüya shikecü süko nu tuolie vi mo mesi. Khusokhu 7 nu, derei puo kezie nu tuoyakezha tuoi we rei kezieu nu lhoutuoya ro, we huoniehuo ze kekrothoya mu Nuou Jisu zie thuo kephouma pete nunu u chü kemesalieya. We kezie nu tuoya liro, if we walk in the light, as he is in the light. Ukepenuopfü we kezie nu tuoya liro, Ukepenuopfü kezie nu tuoyakezha tuoi, we huoniehuo ze di kepero ba. Mu we huoniehuo ze di kekrotho, kepero bakecü hau Jisu zieu thuo u khrü kemesa, u chü kemesalie baya. Kepelemia keze di kekrothokecü hau we Ukepenuopfü ze kepero bakecü zasi kemeyiethou. Hau we kezieu nu lhoutuokecü zasi kemeyietho puo. Christianity uko kepele khapie pekhre di lhoukelie vie mo. Christianity-e rüsü di lhoukelie vie mo. Christianity-e we lhoukeshü sü mia ngu molie kenjükecü kelhou. Mu hau la nu fellowship, kekrothokecü, kepelemia kepechü kepekrokecü, kepelemia keperokecü, u thuo donu rei tuo, mu kepelemia pelekemomia donu lhou di zhapu chükecü. June nu khrü magazine, Times Magazine nu phrükelie, The End of Humanity, themia kelhou puo thela vorketa morei themia kelhou ruo voketa idi pukeshü puo nu. Mu hau nu uko ciemelie, kepu rei süsü bate, uko sermonsko nu kepethamiako rei, uko cie AI, artificial intelligence. Hau we themia replace chüwate zhükecü la. Themia kelhou ruo votaketuo kemichie bakecü mhakesimiako u nunu di thu ba. Article nu thu se tuokecü robot bu office nu mhachükecü dze hai di pu. Robot puo employ chüpie puo bu office nu mhachükecü therie ki puo bu emailko check chüya si. Di puo mhatho chü pevithorkecü la puo bu nu email inbox-u pete khapie puo pele lashü. Derei sürei chü pevithorlieketa la nu puo promotion kha lashü. Mu puo promotion khakeshü sü nu puo bu accountsko, süki rükako meho. Mu sürei chü pevithorlieketa la puo bu decision making, policy making nu lerketa sikecü dze thu se tuo. Uko Bangalore nu mehoshü, Delhi nu mehoshü liro, airport tsünie nu robots hako se di mhachütaketuo agreement chüwate. Bangalore nu uko robots 10 se di mhachü sede batakecü uko süko rei dze si mu newsko nu rei ngulietuo. Mu hakoe uthuo themia chüyakezha mhathoko chü batakecü. Themia bu mo di hako thuo mhatho sede batakecü. Thiedzü lineko nu tha di u ticket pfhe thayakecü, boarding pass pie ketuo pfhe thayakezha hako pete robotsko thuo pete mezashüwatakecü. Mu hakemhie di uko airport nu camera 500 khepie ba di, thiedzü boarding pass pie ketuo la line chü thayakezhau tuolie liro face detection chülieta di, ci zo di, u boarding pass ci di khapie u tsa u tsüwakecü. Vo di computer nunu themia meho di check chü di kiu, kiu, kiu shikecüko verify chü bakecü sü ci zo di chüwatakecü. Teicie 15 mo süzie voketa teiki tuo shi. Rüve Hyderabad nu cü di, thiedzü uko Dimapurko nu rüve liro baggageko X-ray chüya. U la buko pete se machine nu le di kediu pfütuo shikecü süko mehoya. Derei sünu vokecü u mou pie, u gariu pie, la buko pete talie liro ci zo di X-ray chüwa di, X-ray machineko u tei kha ba, khakecü ba mokecü le pie u ngo phi baya. Cie, themiau zo shierei, sü robotsko thuo pete meho chüwate zhükecü, sikecü tei puo nu ba. Robot hako themia ki diethomia thoko talie vi me? Can robots be more righteous than mankind? Morei themia robots hako pelekuota di, themia pele motatuo me? Morei thie robots hako mha rügu mota, robots hako mha mismanagement chü mota, ketijü medakecü ba mota, partiality ba mota, u mastermia die ze mokecü ba mota, kephouma ba mota. Haidi robotsko vithortakecü la, uko se mhachü hai zo vota liro, morei themia kelhou nu hako themia replace chüwata liro, morei robots hako efficient thortakecü la nu, u mhatho mhachü nu vithortakecü la nu, themia se sa morei vita liro, sü themia ruotatuo kecü Times June nu thupie article puo thupie bakecü phrü di, süko lepie u mia mehou mu mhale ba. Ukepenuopfü uko bu keze di kepechü kepekroketuo la chüshü. Mu cie uko kepu bakecü kemhie di, uko kepruo chü nu rüve di vor liro uko labuko luggageko themia thuo chüpie gari gei chü di pete pfü vor di uko tsü lashüya. Süko pete. Cie uko India nu rei bakecü Bangalore, Delhiko hako pete robots bu replace chüwatakecü. Themia haidi kepechü kepekro mo vota, themia Ukepenuopfü rüsuokecü hako themia kelhou gei ba mota, kepechü kepekrokecü ba mota, kekreilamonyü robotsko vithortakecü, efficient thortakecü, sürhei thortakecü, dietho thortakecü. Themia ki uko themia mo, uko gei sü ngukemezhie kelakelie rei ngulieketuo rei ba mo, ukoe mhanya zo. Derei hako themia kelhou nu themia replace chü vorzhükecü. Jisue pushükecü puo Jerusalem nu lerkecü teiki, puo siedzeko puo tshe puo rüsuo di si bakecü teiki, Farisikoe n siedzeko bu kemekrie batacie di pukeshü teiki, Jisue pushükecü uko kemekrietaketuo sie sikecie hako zo shierei a rüsuotatuo, a za tshetatuo idi Jisue pushü. Kepelemiako kepechü kepekrokecü, Ukepenuopfü ze di kekrotho ba liro, we kepelemia kepechü kepekrokecü sü nu baya. We kepelemiako kepechü kepekrokecü nu ba liro, we Ukepenuopfü ze di kepechü kepekrokecü sü nu baya. Uko voketa kerüsuo kehou puo du, the Lord's Day, Sabbath dze pu di uko the Lord's Day, Ukepenuopfü rüsuo tei süko se di zhapu chükeshü rükra ba mecie. Niepuu rüsuokecü, Niepuu zakiekecü, kepelemia kepechü kepekro di Ukepenuopfü rüsuokecü, hau kepelemia la meyiekecü. Kekreilamonyü Jisue pushükecü, mia puo kenie zo shierei a za nunu kepechü kepekro ba liro, a sü nu ba. Mia puo kenie mo di mia kenie kese, a sü nu ba, idi pushü. Mu sükemhie di thie uko kepekrokecü, keze vor di Ukepenuopfü rüsuokecü hau, Ukepenuopfü za nunu uko kepekro ba. Ukepenuopfü za nunu uko Ukepenuopfü rüsuo ba. Mu hau Ukepenuopfü za nunu Ukepenuopfü rüsuo bakecü hau Ukepenuopfü ze di kepero ba, kekhepfü bakecü. Ukepenuopfü ze kepero ba liro, kepele mo ze kepero ba. Kepele mo ze kepero ba liro, Ukepenuopfü ze kepero bakecü, kekhepfü bakecü. Mu haidi we Ukepenuopfü ze kepechü kepekro, kepeleu nu kepekro ba liro, puo zhakhrau, puo outcome mu, mha u keneitho puo mu sü liro, Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista zieu geinu uko chü kemesalietuo, purify, uko chü kemesalietuo, idi pu. Jisu zie hau u chü kemesakelie hau, teisonhie, puotei pete nu, uko chü kemesa, uko khrü bakecü. Uko bu, u kephouma u kerhuko nunu mesalie bakecü sü pu. Ibriko leshü thukeshü we, kepelemia kepechü kepekrokecü hako khawa hiecie. Hako chüzhü zoliecie. Nieko keze di Ukepenuopfü rüsuo baliecie. Huoniehuo chü kethepfulie, huoniehuo hüpie kepeleu nu chü ba zoliecie kecü pu. Jisu u chü kemesa bakecü, puo zieu nunu u chü kemesa bakecü, tsie uko verse 8 hanu phrü bakecü hau. Uko kephouma nunu rürei Ukepenuopfü pfhülie di, Ukepenuopfü u kephouma nunu u khrü kemesakelie sü ze verse 9 nu bakecü sü hau kekrei si. Kekreilamonyü we Jisu Khrista liepie u vie chülie. Sidi u kepeleu nu lhoukecü sü nu teisonhie Ukepenuopfü sü u kethachüko nunu u kejo vakeshü, u ngumezhiekeshü, u kephoumako nunu u khrü kemesashükeshü. U bu haidi uko teisonhie dzülu dzüva chüyakezha kemhie u chü kemesa bayakecü, sikecü process, sikecü thapuo u nu Ukepenuopfü u khrüya si. Verse 8 mu 10 nu uko ngukelie. Mhanu we uthuo u se phouma mo di leya liro, we uthuo u se keba zo, mu kethou u gei ba mo. Kethou u gei ba mo. Kethou u gei ba mo kecü hau liro dathekewa. Cut off from the truth. Kethou geinu u dathekewa sü pu ba si. Mu hau liro kethou nu morei we uthuo u se kephoumamia mo kecü, we sidi le di lhouya liro uthuo u se bakecü. Hau tsemetha, tsie mhodzü kinu kepukeshü kemhie di, teisonhie u kelhou hau nu, we phouma mo di leya liro, morei we thachüteya mo, tekedo phi nu leteya mo, idi leya liro we uthuo u se keba zo, idi pu. Ukepenuopfü kephouma nunu uko khrü kemesakelie shie, uko puo pele di lhoukecü shie, sü dojü chükelie shie uko lhouzhükecü sü nu uko thachü mezhieteya, kephouma nu tecüteya, morei dophi nu tecüteya. Derei sikecü a gei ba mo, idi leya liro, no n thuo n se keba zote, idi pu. Jisu Khrista silie motuo di, Jisu Khrista silie di kejo vakelie ngukelie sü puo. Teisonhie u kephouma nunu u khrü kemesalie bakecü sü kekrei puo. Jisu Khrista si motuo di sikelie sü u kelhou chü kedikeshü, u kayie chü kedikeshü. Morei ndue hau nuo chütuo ru, thie Ukepenuopfü nuo chüte. U bo u ro kedikeshü. Uko blood transfusion idi pu rei lievi nyü. U zie u mo sü pete chü kedipie hau nu chüshükecü. Derei ndu ndunie hau nuo chütuo ru thie Ukepenuopfü nuo chüketa la. Morei ndu hau nuo chütuo di thie vor di hau nuo chüketa la. Hau za sete, hau geinu a kelhou lhoutuote. Derei süpfü la di hau tuo motakecü, ndu se di lhoutuokecü sü, puo yiemia rei lhoutuo zo, kijüu nu rei ba zo, mu puothuo u krü kedi di lhouta zo shierei, keze di kijü nu morei society puo nu lhou bakecü, thepfü rüna chü bakecü, phere thuli chü bakecü rei ze kesetuo, kevo kevü nu rei kesetuo, kerüchü rei tuo, haidi uko Kepenuopfü geinu ngukemezhie kejo vakelieu ngulieta zo shierei kephouma kijüu nu lhou ba zo. Jisu vorkemochie uko kephouma kijü hau nu lhou batuo. Puo khunhie puo vor liro uko ze mesa tsikecü kijü süu nu votatuo. Derei uko ngukemezhie kejo vakelieu ngulieta zo shierei, uko kephouma kijüu nu lhou bakecü, dophi chakha ze kesekecü. Uko kephouma nu teletakecü, morei thalie motakecü, hakemhiekecü ze keseyakecü. Süko nunu Ukepenuopfü puo nuou Jisu Khrista zieu u khrü kemesashüya, u chü kemesalieya. U bu sidi Ukepenuopfü kemiatho zhorüliu rei miemie sü penuo miemie volieyakecü sü pu. Mu hau teisonhie uko pete rei se morosuokecü. We uthuo kelhou nu a thachü mu a Ukepenuopfü kekhruo se morosuo mukecü sü admit chülie mo liro, we uthuo u se tuote, idi Johan we pushü. Uko pete rei kephoumamia ngukemezhie nunu Kepenuopfü uko kelakeshü themiamia phre. Johan pu bakecü kemhie di uko pete rei, teisonhie Ukepenuopfü kekhruo pfhükecü hau nu vorlie mo liro, uko sü, uko thuo uko chü ketha chü. Mu kikemhie di hau nu vorlieya shikecü sü tsemetha, Ukepenuopfü ze keperokecü, mu kepele mo ze di kepero bakecü. U bu u thachüko nu Ukepenuopfü pfhülieyakecü. Jisu Khrista sikelie uko conversion, hau we uko chü kemiatho tsipie perfection nu khashü mo. Puo process hau puotei lieya. Mia kro puoe lekecü Jisu Khrista liepie a vie chüliete, süla a mesa tsite, vi tsite, kephouma a gei ba sa mote. Mia kro puoe lekecü a Jisu Khrista liepie a vie chüliete, tsüsie a thuo a medo chü di lhouta rei vite. Ukepenuopfü ngukemezhieu advantage piekecü. Mu hakemhie di haikecü kelhou nu spiritual depression sü rei bakecü hau sermon kekrei puo vie puo te, derei spiritual depression. Jisu Khrista liepie a vie chüliete, derei a kelhou, a rhie chü di lhou zhü zo shierei tela cütatakecü. Morei Jisu Khrista liepie a vie chüliete, cie a thuo a medo chütuo di khunhie puo morosuotakecü nhie nu vo di Ukepenuopfü za kietuo. Spiritual depression hau themia gei rei, kepelemia gei rei sü parteya. Mu hau overcome chülieketuoe, Ukepenuopfü mhodzü nu, u kejo kemuko phrakecü, u thachüko Ukepenuopfü mhodzü nu puo ki pukecü. Ukoe kijü nu lhou bakecü chie, dophi chakha hako ze kese di lhou votuo. N. T. Wright puo New Testament theologians puo, puo leshü puo thukeshü a nei seya, nieko rei hau ngulie kevimiako khrü phrüshü rei vi In Between the Time. Leshü puo mare sekecü la a xerox shülie di se tuoya. Mu hakemhie di kepelemia chükelie, mu khunhie puo Ukepenuopfü ze keseketuo, puotei sü nu kelhou idi puo thupie keba, uko tecüteya, uko krüteya, uko thachüteya, u cha mezhie, u süsüteya. Derei Kepenuopfü ze kepero bakecü, kehou ze kepero bakecü, sü u chü perhei lalieya, u chü pekuo lalieya. Derei sü nu parlie mota di, u thuo u kevi kekuo puo nunu sü overcome chülieketuo pfhü di, mha kekrei puo pfhütuokecü sü liro, the spiritual depression sünu leteyakecü. Teisonhie Ukepenuopfü kinu kejo vakelie ngukemezhie hau we, uko kekuo, uko kekhru. Uko puotei pete nu, Ukepenuopfü bu uko khruohipie kepele kelhou nu, kejo vakelie kelhou nu chü ba morosuokecü, u kephoumako phrakecü. Mu kephouma phrakecü hau, a Niepuu a kephoumamia puo te idi tsiketau mo di a tsü nu kekrüwate, a hau nu kekrüwate, a tsü nu ciwate, no tsü la nu a kejo vashücie. Specific, identify chükelie. Sidi Ukepenuopfü zieu bu, u khrü kemesakecü shierei kemesakecü. Adam yieu nunu kelaliete, ketho zo. Derei lhou vo zhükecü sü nu, kephouma kijü nu lhou bakecü, sü bu keciwakecü, u kevüwakecü, derei süla nu, Ukepenuopfü kekhruo pfhü si zhü morosuokecü. Mu we, a hanu hidelie Niepuu di puo ze kerüchü liro, puo kejo vashüyakezha, u khruohishüyakezha. Kephouma sü se di Ukepenuopfü mhodzü nu phralie mo liro, we sü nunu pejo se tuokecü, morei spiritual depression nu leketa. Ukepenuopfü pushükecü we u kephouma phralie liro puo diethomiatho di u kejo vashütuo, mu süko sü rükra la salie lhote. Derei phralie kemo kephoumau, Ukepenuopfü mhodzü nu se pulie kemo kephoumau, sü la nu Ukepenuopfü sü se di u pejokecü. Sü la nu u spiritual growth nu u neilie mokecü. Kepele kelhou nu thenu mokecü, parlie mokecü, sü themia kelhou gei ba. Kephouma huo rükra motalie vi, derei Ukepenuopfü mhodzü nu kekhruo kejo vakelie cha ngulie mo liro, süko sü u bie kethachü bie kelalhi se tuoteyakecü. We Ukepenuopfü ki u kejo u kephouma phralie liro, Niepuu we puo diethomiatho di u kejo vashütuo di pushü zo. Verse 8 nu, we u thuo u se kephoumamia mo di pu mu leya liro, morei u kephouma phrameya liro, we Ukepenuopfü se teijüte, mu hau we blasphemy. Ukepenuopfü pesekecü, Ukepenuopfü se keteijükecü, meda bakecü. Ukepenuopfü theda se Ukepenuopfü dakecü. Mu hau we Ukepenuopfü mhodzü nu kephouma kezhatho puo kecü. Ukepenuopfü se keteijü, Ukepenuopfü se meda bakecü, sü we Ukepenuopfü mhodzü nu kephouma kezha puo idi Johan-e pu. Mu süla nu thie uko u kephoumau se di Ukepenuopfü mhodzü nu vorkelie. Kezieu nu lhoukecü la nu, kezieu nunu lhou di kepelemiako ze kepero di lhoukecü. Mu kepelemiako ze di kepero di lhoukecü la Ukepenuopfü ze di kepero bakecü. Mu thie uko Ukepenuopfü kezieu chü di uko kelhou nu vortakecü la, uko thie u kelhou sü kevi kesuo si di lhoulie vikecü, cha puotou kedalie vikecü. Kelhou sü se di u mhatho mhachü nu, kedietho kemiatho nu, we Ukepenuopfü ze kepero di lhouyakecü sü se di, thie teisonhie kelhou nu lhoutuokecü. Uko mhatsa se rükra di, uko tsiedo Niepuu die kezakecü puo thela chüshünyü. Consciousness of sin and confession of sin. Kephoumakecü si bakecü. Ukepenuopfü ze kepero bakecü la kephoumau si bakecü. Mu kephouma sü si bakecü geinu kejo vakelieu pfhülie vikecü puo kenieu. Ukepenuopfü Jisu Khrista geinu u kejo vakeshü, puo u la chükeshü sü u nei sie di, puo thezie di liekelie, sü piekelie, kenieu. Seu, Ukepenuopfü die ze nu lhousi zhükecü, kezieu nu lhoukecü, kephouma si di, kekrükewau nu Ukepenuopfü pfhükelie. Kezieu nu lhoukecü, Ukepenuopfü Calvary geinu la chükeshü ngukemezhie kejo vakelie sü pfhü sikelie. Kezieu nu lhoukecü, Ukepenuopfü die ze nu obedience nu lhoukecü. Niepuu thie uko bu kezieu nu lhoukecü, universal madness we ba mokecü, Ukepenuopfü pfhükeliemia pete rei kezieu nu, kethou nu lhou di puo zhapu chütuoliekevi, Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista geinu japie uko tsüwe. Niepuu bu japie u pete tsü thenyü. Niepuu dieko la Ukepenuopfü pezie we. Uko thekha nu mechüu keze di tsali puo chüpie Ukepenuopfü tshelashükenyü tsali khu 205, tsali krütanie bu puotei se lalietuo. A cie we a tsüzie phite, khinhie we situo mo. Jisu a nu keler nhie nu, kezie a nu lerte, a teiso süu a nei phi, süu khapie a tsüshü Jisu, Jisu a nu keler nhie nu, a nu zie kroi parliete. A nunu mia puo si, süu sü Jisu pfhe zo. Jisu puo thuo thie a kietha, a puo siemedzi tuo, a teiso süu a nei phi, süu khapie a tsüshü Jisu, Jisu a nu keler nhie nu, a nu zie kroi parliete. A thie a nu a nei phi ba, Jisu lerkecü la. Puo bu n nu lelie liro, no rei n nei phi tuo, a teiso süu a nei phi, süu khapie a tsüshü Jisu, Jisu a nu keler nhie nu, a nu zie kroi parliete. Tsiedo kerüsuoki ketsokeshü Enoli Lhoubituonuo mu Enoli Ketulenuo, Niepuu zhapu mhatho pie nie pelekeshü nu vor di zhapu chüshü kepelemiako bu nieko zhapu geinu kerüsuo nu Niepuu theja ngukelie pete la nieko pezie we. Kepenuopfü bu japie uko tsiedo puo rüsuokelie pete mho gei shüshü, zhapu pete geinu zapuzayie thetse therhu pfhüsakelie chü thienyü, uko keze di mechü kecha chülie di, uko kerüsuo kehou bu tsilietuo, Niepuu kerüsuo mhatho nu, mhakikecü puo nunu Niepuu n rüchüshü shi süko se di, Kepenuopfü ze kerüchü, Niepuu die rünyükelie nu, u khakesa pie Kepenuopfü tsüshü sidi mechü kecha chülietuo we. Kerükrietho kemesa kerhei Kepenuopfü, a Niepuu a Puo Jihova. N pezie we Niepuu hieko bu nu, no hieko khrie hieko ngumezhiekeshüko la nu, teisonhie n kezieu nu lhou di, thie Niepuu site ikecü kelhou tei hau hanu, a Niepuu hieko bu kezie kelhou puo lhoutuo, lhoukelie do sikelie thapie hieko kieshütuo di, no hieko kiepie n kezie nu shükelie la, a Niepuu n pezie we. Tsiedo Niepuu Jihova, n kerüsuo tei hanu n nuonuoko, u nei sie di vor u mese nu n zhapu chükeshü, pete mho gei no n thuo ja phipie, Niepuu puo kecü chü sashükelie chücie. U mese chü di n zhapu chükeshü peteko, sier haki nu n zhapu chükeshüko rei no japie tsüshü. Kerüsuo nu ler di u bau chü nu balie di, N rüsuo di n zhapu tsükeshü peteko mho gei rei no japie miapuo kecü tsüshü. U kitiekinu Niepuu kerüsuo tei hauha nu, n rüsuo di u bavüdo pevokelie peteko mho gei rei no jashü. U tei hau ze di nuonuoko bu, peteko bu n kinu kerüli kekhro theja kesa ngukelie chücie. A Niepuu, a Puo Jihova, n pezie we hieko, puotei hanu hieko khakesa la pie n tsüya. No hieko kelhou lelie di, hieko bu bavüdo hanu n kinu theja ngukelie hako ha se di, tuo la kekra nu theja kelhou puo nu lhoutuolieketuo, a Niepuu no thie peteko khruohi kesa lashücie. Kepenuopfü kerükrietho Niepuu Jihova, n pezie we, a Niepuu no kezieu zokecü, n kepelemiako, n themia, n dzie mhatho hakoha bu kezei nu tuo lho di no n keso kezieu pie hieko tsüshü mu hieko bu rei sidi n kezieu nu lhoutuoliekevi cha khrüpie hieko tsükeshü la n pezie. Niepuu no n thuo japie hieko tsü di, hieko bu Niepuu kijüu la kezie puo chü di lhou si zhü zolieketuo, mhasi kekhro kekuo theja pie hieko chü kesa lashücie. A Niepuu hieko n kerüsuo mhatho chükelieko la kethezie pie n tsüya. Mhatho chüko pete geinu n za bu zapu zayie chülie. Hieko haidi kekhro ketse la kepra nu rei, n kekhrie ngukemezhie, n kemesa ruopfü krotho bu hieko peteko ze si tuoliecie di, Jisu za nu Niepuu Jihova n ki mhako chashüya we. Amen.